Kæru félagar og vinir. Það hefur verið mikill heiður og sönn ánægja að fá að gegna embætti formanns Framsóknarflokksins og vinna með ykkur undanfarin ár. Við höfum farið í gegnum margt saman og það verið gæsta verið auðvelt. Og ég vil byrja því að þakka ykkur sérstaklega fyrir þann mikla stuðning sem að ég hef fengið og þann stuðning sem þið hafið sýnt flokksmönnum í þeim stóru málum sem við höfum verið að takast á við. Líf mitt tók stakkaskiptum þegar ég varð allt í einu stjórnmálamaður. Ég ætlaði ekki að vera það. En það breyttist skyndilega við mjög óvenjulegar aðstæður. Ég hef reyndilega alltaf verið framsóknarmaður, alltaf verið sannfærður að rétta leiðin til þess að leiða samfélagið áfram væri skynsemishyggja, samvinna, rökhyggja. Það kom aldrei annað til greina í mínum huga en að kjósa framsóknarflokkinn. En ég ætlaði ekki að vera stjórnmálamaður. Ég hafði nefnilega mist trúna á stjórnmálin, mist trúna á pólitík. Ég taldi að stjórnmál væri farin að snúast fyrst og fremst að elta tíðarandan, frekar en að leiðan. Að stjórnmál væri ljótur leikur sem snerist ímyndasköpun frá degi til dags, að reyna að sitja, stimpla á andstæðingana, jafnvel samherja stundum, stimpla þá einhverjum þeim stimplum sem að myndu veikja þá óháð því hvað þið stæði fyrir. Þetta breyttist eftir að hópur manna kynnti mig fyrir framsóknarmönnum allt land. Þar kynntist ég fólki sem var samankomið við óvenjulegar aðstæður, raunar við uppnám í samfélaginu, en það var komið saman eingöngu til þess að ræða hvernig það gæti hjálpað, hvernig það gæti gert samfélagið betra. Ekki til að velta fyrir sér hvernig hægt var að nýta ástandið til þess að ná í örfá prósentustig í könnunum, heldur til að velta fyrir sér hvað það gæti best gert til að hjálpa. Þetta var fólk sem var frekar tilbúið að falla í þágu réttlætis en að sigra á grundvelli ranglætis. Og sú stefna hefur enda nýst þessum flokki býsna vel, því að til lengri tíma litið skilar það fleiri sigrum. Það er ástæðan fyrir því að þessi flokkur er nú 100 ára. Þetta er prinsippflokkur og þetta er svo sannarlega ástæðan fyrir því að við höfum náð þeim sigrum sem við höfum náð á undanförnum árum. Það var ekki með því að taka auðvölduleiðina. Það var ekki með því að segja það sem að aðra langaði endilega að heyra. Það var svo sannarlega ekki með því að þóknast gagnrýnendum okkar eða þeim sem að töldu okkur galin, ósamvinnu þýð, ófærum að stjórna. Nei, árangrunum náðum við með festu, með trú á skynsemi og með viljan til þess að vinna með þeim sem vildu vinna með okkur, en líka að standa föst á því þegar við vissum að það þyrfti festu til þess að námálum í gegn. Því stundum haldið fram að stjórnmál sé ósanngjörn og það sé ekkert því að gera. Menn verði bara að sætta sig við það. Það sé ekki allt sanngjarnt í stjórnmálum. Stjórnmál geta vissulega verið ósanngjörn. Þau eru það oft. Við höfum kynst því. En við getum aldrei sætt okkur við að þannig sé það bara og þannig verði það að vera. Hvers vegna erum við í stjórnmálum? Erum við ekki í stjórnmálum til þess að gera samfélagið aðeins sanngjarnara morgun en að væri gær? Erum við ekki í stjórnmálum til þess að verja prinsipin, til þess að berjast fyrir því sem við raunverulega trúum á? Og það merkilega er að það eru miklu, miklu fleiri heldur bara við framsóknarmenn sem hugsa svona, sem vilja að pólitíkin snúist staðreyndir og sanngirni og það sem er rétt. Ég hef, frá því ég byrjaði í stjórnmálum, aldrei upplifað eins mikla velvild frá almenningi, frá fólki sem gefur sig á talið mig út á götu eða út í búð, sendir mér bréf, hringir á skrifstofun og skráir sig í flokkinn, eins og undanförnu. Aldrei á mínum pólitíska ferli hef ég upplifað jafnmikla velvild frá almenningi og jafnmikinn stuðning og nú. Og skilabóðin eru alltaf þau sömu, ekki gefast upp. Þið framsóknarmenn hafi sýnt að þið gefist ekki upp núna fyrir lúalegum brögðum, látið ekki fell ykkur á slíku. Þetta er það sem við eigum að hafa að leiðarljósi, þetta er það sem við höfum haft að leiðarljósi. Stjórnmál eiga snúast að höfða til þessa hóps. Þetta er markhópurinn okkar. Þetta er það fólk sem við getum fengið til að kjósa okkur í kosningunum núna í lok október.
Það er fólkið sem á það sameiginlegt með okkur að telja stjórnmálega snúast prinsip, það sem rétt snúast árangur og að gera samfélagið aðeins sanngjarnara á morgun en það væri gær. Til þessa hóps getum við höfðað. Við höfum lagt grunninn. Grunnurinn hefur reyndar aldrei verið sterkari. Og við hljótum að vera fólkið, við hljótum að minnsta kosti að líta svo á sjálf, að við sem að lögum þennan grunn síðan fólkið til að byggja ofan á hann. Við getum farið í kosningabaróttu og sagt, við erum ennþá sami staðfasti framsóknarflokkurinn og þið sáuð 2009 og 2013. Við látum ekki brjóta okkur að baka aftur, en við erum búin að búti til þar aðstæður að við getum byggt upp allt þetta samfélag. Við getum rétt hlut eldri borgara, við getum áfram bætt kjör fólks og sérstaklega þeirra sem að laka standa. Við getum byggt upp heilbrigðiskerfið, við getum innleitt róttæka 2001. Aldar stefnu í byggðamálum. Við getum lagað fjármálakerfið. Okkur eru allir vegir færir, við erum framsóknarmenn, við höfum lausnirnar og við látum ekki brjóta okkur á bak aftur. Þannig getum við farið í þessar kosningar og þannig getum við höfða til þess fjölda Íslendinga sem vill slíka festu, vill slík prinsip, vill lausnir og flokk sem að getur hrint þeim í framkvæmd. Að þessum verkefnum vil ég vinna með ykkur áfram. Og fá ég umboð til þess, þá mun ég gera það að sjálfsögðu eftir bestu getu. Ég mun vinna því að bæta samfélagið, ég mun vinna því að styrkja flokkin okkar og ég mun ekki hvað síst vinna því, dag frá degi, að bæta sjálfan mig. En svo ég áður lýst, þá ég ekki gallalaus. En ég mun reyna á hverjum degi að verða aðeins betri á morgun en ég var í gær og bæta mig á þeim sviðum þar sem að upp á styrkleika vantar. Og þannig hefur við líka að vinna sem flokkur, reyna að bæta okkur, verða aðeins betri á morgun en í gær, svo samfélagið okkar verði líka aðeins betri á morgun en að var í gær. En ég gerir mig grein fyrir því að þá ég umboð til að leiða þennan flokka áfram, þá fylgir því svo frumskylda að ég vinni frá fyrsta degi, fyrst og fremst að því að ná flokknum okkar saman. Saminna liðið. Ég hef sýnt vilja til þess, fram að þessu, þann vilja mun ég sýna í verki strax að loknu þessu flokkstingi fá ég umboð til þess að leiða þennan flokk áfram, þá verður það forgangsmál hjá mér. Vegna þess að við þurfum að vera saminnað lið. Við þurfum að birtast sem saminnað lið því að þannig höfum við trúverðuleika til að halda áfram, þannig höfum við trúverðuleika til að fá umboðið til að byggja ofan á grunninn sem við lögðum. Förum því saminuð inn í nýja öld framsóknar fyrir Ísland.